Мы перейдем ко второй части нашей дискуссии, к вопросам от журналистов. Где-то 60 миллионов, из них сколько миллионов персы, курды и талыши. میگن که ما میدونیم که جمعیت ایران 60 И азербайджанцы тоже. 60 миллионов. Последний вопрос. Есть ли в парламенте Ирана депутаты талышской национальности? جمعیت ایران 70 میلیون. Вообще-то население Ирана 70 миллионов. و از تالشان در حال حاضر 4 نماینده تو مجلس. И в настоящее время у Талишей 4 депутата в Меджлисе Ирана. جمعیت کردهای ایران در حدود 5 میلیون. Население курдов Ирана составляет около 5 миллионов. و جمعیت تالشان در حدود 500 تا 600 هزار. Талишей где-то 500-600 тысяч человек, от 500 до 600. Выходят ли сейчас в Иране книги, газеты или журналы на талышском языке? بعضی رو نمایش دادن تو آنها خانم دیر رسیدن. Некоторые я показал, вы, видимо, попозже пришли. بیش از بعد از انقلاب یعنی ظرف 30 سال اخیر 100 تا کتاب تو ایران راجع به بیش از 100 کتاب به زبان تالشی هم تا زبان تالشی فاقد الفبای آبایی هست، الفبا نداره. در نتیجه کتاب‌هایی هست که در خصوص به زبان تالشی منتشر شده، ولی بیش از 100 کتاب در خصوص تالشان بعد از انقلاب تو ایران منتشر شده. حدود 10 تا مجله و ژورنال هم در حال حاضر. Поскольку у талийского языка не составлен алфавит и буквар, но были, то есть есть несколько книг на талийском языке, но в основном про талиши около 100 книг написано, и в настоящее время еще 10 журналов выходит по талишу, о талишах. Народы, ираноязычные народы практически из его коренных населенных этих потихонечку вымирают. Вот. И если нет ли, значит, и тем более в 1828 году был подписан Туркменчайский мирный договор между Россией и Ираном, по которой фактически два государства взяли на себя обязательства, по которому они обязаны просто защищать эти народы, в том числе и талышский народ. Есть ли какие-то сейчас вопросы, которые бы защищали вот на международном уровне, по крайней мере, чтобы малые народы не вымирали, так скажем, которые проживают на своей территории. در خصوص تالشان اگر شما نگاه بکنید در داخل کشور دو نوع نگاه وجود داره. در داخل ایران یک نگاه حمایتی و تقریبا آزادی کاملی در خصوص آداب، رسوم، فرهنگ و تاریخشون، در حالی که در طرف دیگر به نظر میرسه که این چنین نباشه. Если мы, допустим, взять опыт Ирана, внутри Ирана, то есть у нас два взгляда есть вообще. Первый это в Иране взгляд, это взгляд с точки зрения поддержки. Поэтому талиши свободны сохранить свою культуру, свои традиции и свою самобытность. Хотя, с другой стороны, мы видим, что на той стороне нашей границы вот такого взгляда нет. То есть совершенно другой взгляд существует. Спасибо. Еще вопросы? Да. Адиль Насиров, президент Русской автономии города Москвы. Авае Адиль Насиров, раис какой-то лишний Талышский. Да. Мои предки, прадед мой из Талиша, Река. Вот. Я часто бываю в Иране. Я хотел бы Авай Хусейн Ахмади немножко поправить в вопросе 500 тысяч. Почему, значит, вот Роберт очень красивый вопрос задал, который я хотел задавать. Спасибо.
Талыши проживают Останы Ардабиль, от Ардабиля уходит Останы Гилан, Фуман, километров около 300. И живут плотно. Да, плотно, компактно. В одном городе Талеш население, я думаю, что более 100 тысяч. Вот. Мы просто визуально сами посчитали, что в Иране, не менее 2 миллионов талышей живут. Но почему-то мы талыши всегда снижаем численность талышей. Скажите мне, почему это так? ببینید شهر فومن و سومه سرا به هیچ وجه تالش نداره. Я хотел сказать, что в городе Фумане и в городе Сумесара вообще талиши не живут. شفت 80% تالشن. شفت. ماسوله تقریبا چند هزار نفر حد اکثر در فصل تابستون زندگی میکنن. اطراف فومن و سومه سرا و شفت تالشن. В городе Шафт 80% населения это талиши, в городе Масуле несколько тысяч, и то в основном это летом. В городе Сумесара и в окраинах Фумена это талиши тоже живут. از ماسال شاندرمن تالشان شروع میشن تو شهرها رضوان شهر، هشتبر یا تالش و آستارا و اصاله. اینها هیچ کدوم از این شهرها 100,000 تا هیچ کدوم از این شهرها 100,000 نفر جمعیت ندارن. شهرهای کوچکی هستن. В местах, где компактно проживают талишей, от Масала, Шандермана, Резваншара и Хаштпара и Асалем, вот в этих городах живут уже талиши. Но ни в каком городе 100 тысяч талишей не живут. در اردبیل فقط یک منطقه‌ای هست به نام منطقه نمین، در فقط داخل اون. این منطقه نمین تالشایی هستن که زبانشون ترکی شده. تعدادشون خیلی کم. В городе Ардабиль есть район под названием Намиль, где талиши живут. И то эти талиши, их язык как бы изменился, и они на турецком, то есть азербайджанском разговаривают. شما اگر یک هیئتی بفرستین از مسکو، تالشان موقع مسکو یک هیئتی بفرستن، من حاضرم که اینها در تمام روستاها و شهرهای ایران اونجایی که تالش هستن بگردن و آمار بگیرن. Если вы хотите, можете отправить делегацию, то есть делегацию талишей из Ирана, я готов помочь им, чтобы они были во всех городах и в деревнях, селах Ирана и, в общем, сами посмотреть. تالش یک رشته کوهی هست، یک به موازات این رشته کوه تالش که از آستارا و از لنکران شروع شده اومده تا به آستارا و هشتبر میره سمت فومن. چون به قول معروف کسایی که در کنار این رشته کوه زندگی میکنن از نظر در واقع حجم سرزمین بسیار کمی هستن، تعدادی را که عنوان کردن به نظر میرسه که درست نباشه. مارسل بازن در 30 سال قبل میشناسن مارسل بازن رو، در 30 سال قبل که جمعیت تالشان رو چیز کرده در حدود 350,000 نفر اونها رو به قول معروف به شمار آورده. Мы знаем, что вот талиш это хребт, который начинается со Старей, Ланкаран и в сторону города Хаштпара. И вот рядом с этим хребтом живут талиши. Если вы знаете, вы знакомы с работой Марселя Базена, 30 лет назад он изучал население талишев и где-то определили, что количество талишей, которые живут в Иране, 350 тысяч человек.